Ubu ngiye kwicwa n'inzara jewe. Maze indwi yose ntarya. Maze indwi yose nta nuko ndya. Ni ugwataye ubukene muhira bwarankoreyeko. Nukuri abanyigira kubera mwabarejene canke nk'abakeyipi. Amanyama, amanyama mani, amanyama azokwica keyipi, nukuri Azonyica. Amanyama yishe ihene azokwica kurimure n'intama. Yeho. Yego apo ini mungu zuzurari. Najya mbere boy n'amaso y'ikigabo. Yo, none ikigabo ntikikizwa n'iwe yambusa. Nimwumveko. Zari barakira. Iyo ndamutso barayidandaza. Izi ndamutso abantu maze kuramutsa amageze muri Amerika. None jayo. None we bya ikigabo ntikikirimo kirazwa n'iyi none ufite cyangwa Nimundeke. Telefone byagenze gute? Reka muhungu usanga Arindwi najya. Ungana uko none wowe umara indwi gute? Numa none utubwire neza we urige uguma wihuta. N'ikintu nk'iki nzara ikica gute? We niwe uri kigabo, niwe usuma n'ivyo kurya, niwe ukwiye no kwitekera wewe. Maze ndibutaka none we si usuma, ntusuma. Umva ndafise yo gusoma. Narakubwiye ureke gutora umugore hakiri kare, narakubwiye. Ujeyo ndose ndayirira. Ntavyo abagore. Ivyo twigumira ku kayi gusa, ntavyo gusuma. Aguma. Ikarayi. None basi tubwire bimeze gute nyene neza. Numa tubwire. Nuko ndeke. Nashisha. Gira gushisha nyene. Vuka twe twigiye. Urabona. Gukubita umugabo w'abantu. Umugabo ni imbwa. Irakunda kumahaza. Kandi imbwa nyene raba kwibarabara baguma bagicaka kirimo kirarira, je sinzi ntewe uravuga vuba. Umunsi rero nari mvuye gusenga, twe twagiye gusenga. Ama mvuyeyo nsanga ikintu cy'ikigunira giteretse ku muryango. Kibiharage, kibiharage. Nangira nyene nibaza ngo nibiharage. Ama nyene nibaza ngo nibiharage canke ngo ni umuceri. Usanga ari ifu. Nsanga ari ifu ya. No. Niyo wasanze ari iyi. Gabo nk'icyo kikinga kiza. Niumva yuko Ubu umwana we wameze gute? Iryo gunira watoye wararimaze ry'ivyo kurya wari watoye. Urumva vyari ivyo kurya rero. Baratubwira izo nkuru wasanze ari ibiki none? Urumva nabiteruye nja ndabyinjiza mu nzu. Utarabiza ari ibyo. Mpejeje kugurura. Ama rero nuguruye urya naciye nugurura nyene ndabisize mu nzu. Rero ngeze mu nzu narabiravye. Mfunduruye nsanga n'urugunira rwuzuye ubukene. Igihugu nyambara igisa kugeza iki. Urwo rugunira rwaciye rusanzarira mu nzu. Rya n'ubu tumaze indwi tutarya, mu ndwi turya nka rimwe. Kurya ryari? Ubona ko ari kuwa Mungu. Reka kurya kuwa kabiri. Uzosubira kurya no kuwa kabiri n'akandi bihe twe turiki. Je niyumviriye sanga ngerageza Ariko nyambara nari igisa. ndiyumvira ngeze kwibera iwanyu canke n'ab'abahungu. Ufise umugore? Umugore uzoza umuzanye. Umugore kumuheba nta ngorane. Uri gisazi kweri. Kazima noba niriye. Uzogende mwa KP, uzogende mwa KP niho bateka vyiza. Oya, nzoza ndarara aho mbona, aho nzobona turya neza niho nzoca nigumira. Cyangwa uzosubira vyinshi niho uzoza uraguma. Numva nshaka gusuma sinosumira no ngaha. Ashe wewe ndumva aho. Nta kintu ugenda gufashije sinzi nk'umuhungu. Gusa nk'umuhungu iwacu kweri. Amufashe ikintu ibyo byinyogira. Ku bintu vy'amaraso y'umuhungu iwacu wapi? Nta kweri. Dusumira idukwiye twebwe. Natwe ntiduhaga. Ahubwo twe twari tuzi ni intambara yateye iwawe Dovi. Ico ni ikintu ushobora kwikemura wowe ubwawe. Iyo turigiriye. Ngorane. Sigara ngaho, ivyo Urarya ububuye ngombotsi. Nyene.